bore ras cwpan Maxxis yn Vigo, Sbaen. Mae'r trac wedi baratoi. Beic ems yn barod a phawb yn edrych ymlaen at ras gyffroes. Mae o race run cynta. Dwi just sticio iddi, dwi'n meddwl bod e'n iawn. Dwi'n just mynd i relaxio, dim crasio. A just cael decent pace run, dwi'n siŵr mynd ffordd out yn byd. Just i gael bach o hwyl mewn o. Ond mae problem wedi codi. Di ems ddim i weld yn unman ar y trac. Mae beicio rhif 100 i lawr yn saff, ond ydi ems nath gychwyn o'i blaen o dal heb gyrraedd. Mae'r trac yn amlwg wedi cau sy'n golygu bod rhywbeth difrifol wedi digwydd i ems. Tydi hyn ddim yn edrych yn dda o gwbl. Yn Vigo, o'n i yn ofn y trac, dwi'n gwybod bod roedd yn ofn yn practis ar y trac. Ac oedd yn strain, cos do'n i'n hyderus iawn. Oedd yna 2 race yna ar y race run cynta, ac un o'r straight cynta, is i off y rock slab yma. A is i just over the bars yn y top, a disgyn 20 troedfedd. A nes i wacio mewn glini, cos o'n i wedi symud mewn glini a ni oedd yna rhyw asgwrn sticio allan o beth. Ond lwcus do'n byd yn sticio allan a just cut rili drwg oedd o a oedd yn mewn glini di chwyddo'n drwg a o llaw i'n cilio hefyd a o'r rhan fwyaf nghorff i'n cilio fo'n onest. Nath un boi gael fi'n the rubber man, cos dwi'n crasio o a dwi'n allan o'n golew yn sgeif. Dwi wedi bod yn lwcus a crash yn diwyllo o lot gwaith. Bod mae'n cadw'r olwyn am y rest o mlwyddyn o beth. Dwi'n abo bobl sydd yn gwneud o. A byth reid eto a dwi'n methu gwneud pethau day-to-day normal chwaith. Dwi'n devastated am y ras braidd. Chos mae'n golygu dwi'n methu mynd i South Africa i gystadlu'n cwpan y byd cyntaf y flwyddyn. Dyna be o'r holl boint i ddod i Portugal ac i Sbaen. I gael y 2 pwynt yma i wneud cwpanau byd cyntaf.